Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat sehat keluarga Indonesia. Selain proses normal tubuh untuk mengeluarkan benda asing, batuk dapat juga menjadi gejala sebuah penyakit seperti flu, penyakit paru, jantung, atau sistem saraf. Bahkan sekarang gangguan virus seperti yang sekarang sedang heboh, yaitu COVID-19 pun bisa menjadi salah satu gejala yang timbulnya adalah batuk. Sehingga batuk juga bukan perkara sepele yang bisa sembuh dengan sendirinya. Tapi juga masalahnya ketergantungan dengan obat-obatan juga tidak bagus secara jangka panjang. Sehingga kami pun mempromosikan madu dan herbal-herbal pilihan berupa produk Albaik Herbagura. Nah, ini produk-produk ini terdiri dari komposisi madu, jahe, daun saga, dan juga kokomin. Produk ini memiliki berat 175 gram dan cukup dikonsumsi 2 kali sehari, 2 sendok makan, cukup untuk menjaga dan juga stamina juga, dan juga mengobati batuk yang merupakan gejala-gejala dari beberapa penyakit. Tapi kita mengkonsumsinya tidak takut karena terdiri dari herbal-herbal pilihan. Salam sehat, sahabat sehat keluarga Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.